Ulta hoise. Chuli tight hoi koise, to moi bi test kuri sabo. Aro moi test kuri sai na bhal hoise bole apni khan ke bi moi kobo de result tu kina ase apni khan ke bi. Hello, my beautiful family members. Once again, welcome back to my another new video. Aro hope kuri ase sob manu bi bhal ase koina, aro moi bi bishi bhal ase. To moi video bishi din ania nai, moi bishi busy thakishe. Moi khan chuti bi pa nai, moi khan 1 month te ek bar hi chuti pai, moi khan every week napai chuti to, to karne video anibole bi bishi dikdar ase. To aji to olop time paishe, to karne video bana ase. To aji la video anibole thakia to ki ase koile, aji moi la friend laga bhai yate join hoina ase kam te, to moi khan tai ke training dibole ase. To tai moi la face lobole ase aji. To moi khan mota khan to mota khan para hikai, aro maiki khan to maiki khan para hikai, hoile bi aji to moi laga face lobole ase de. To kun la face naloi na ase na, etu karne moi la dark circle lobole ase, tai dark circle practice kuribole ase na. To mota para tai la friend para sabo, aro tai para moi la face te kuribo de. To moi apni khan ke dikhabole thakai to moi la box dikhai dibo de. To moi la box ase, etu to moi la treatment box, yate para hi things, moi la things khan tu yate sob ase. To apni khan ke dikhai dibo. To etu para hi cholai moi khan, etu aloe vera gel ase de, etu aloe vera gel ase. To yate tu aloe vera gel tu moi khan doctor ma'am koa tu aloe vera gel tu bishi bhal ase koise, aro etu eku eku effect nakore koise aloe vera gel para to. To bosti te tu aloe vera gel bishi lagai na, flower pot khan ke bishi lagai na. To apni khan bi etu time pa time te to ini aloe vera tu olai na na, apni khan ini ena face wash kuri thakibi na, ena malish kuri thakibi face te. To facial bhal ase koise. To tai te yate bi moi khan without cream para hi cholai, moi khan etu hi cholai de, moi khan cream khan nacholai, etu dali na machine para hi kore, etu aloe vera gel hi use kore de moi khan la clinic te to. To etu tu face wash kura time te etu para muchai de etu tu. Aro etu tu face wash, yate etu cholai de, face wash etu ase, etu cholai. Aro face wash etu lagai dia piche te etu para kore. Aro etu bi battery khotom hoina ase, apni khan ke dikhai dibole bi battery khotom hoina ase etu bi. Aro etu para hi muchai de etu dali na. To aro aji la tu ki ki use kuro, aji la moi dikhai dibo. Dark circle laga ki ki cholai na apni khan ke dikhai dibo de. To dark circle la cup chutu tu kot jaise? To aji laga tu etu khan use kuribole ase, etu khan ase. To first tu etu use kuribo, aro first tu etu para clean kuri dibo de, etu brush tu, etu dark circle laga, eyes laga etu cleaning la ase. Etu aro etu face cupping laga cup ase, etu para hi kore, etu para na, etu first cholabo, second etu Restal cup ase, aro etu second wala toh chutu la ase, etu aro chutu dangor chutu de, chutu jaga de kuribole napara la de etu para kore de, etu para kunba laga dark circle bishi thake na, bishi dark thake na, etu para hatai de de, etu para toh etu khan ekla nakuribo, yate machine fit kurina kuribo, yate machine fit kurina, yate para, yate etu la, etu khan hi cholai de, etu khan chola piche de laser kore, hoile laser tu moikhan dikhabo naparo, aji toh training hi ase na, training loa time te toh moikhan laser tu use nakore, hoile bi moi la video last time te moi dali na ase laser la de na, main jaina sai lobi, kunba nadikhi na ase koile laser la duty ase na koina kunba tu janibole mon thake toh moikhan laser kura time te carbon gel tu ki use kore koile etu use kore moikhan. Etu ase, etu black color ase, etu laser kura time te cholai, aro dark circle te bi cholabo, hoile bi etu aji tu laser nakuribo na, etu nacholabo. Toh aji la things tu etu ase, toh aji la things tu etu charta hi use kuribo. Toh alak tu aro etu hi use kuribo, aro last te moi khan etu sob hua piche te baby eyes etu use kure. Baby eyes etu use kure, etu para olop light etu cholabo aro fit kurina etu para baby eyes ase etu, etu para olop enika, enika, enika kuri dibo. Etu ase, etu machine ase. Aro etu tu bishi kunba tu kuria logo logo olop jule na, kile mane machine para hi kure na, etu karne skin tu olop julia nishina hoi, etu karne etu para etu ice te fridge te rakhibo aro ice hobole dibo, etu para enika round kuri de de ena hoise koile thanda normal ahi jabo, normal face ahi jabo, normal eye bi alag things khan toh eni mix hoile apni khan bi nabujibo na, etu karne alag khan toh next time te dikhai dibo. Toh aji laga toh etu khan dark circle la dikhai dise, toh alag toh dusra time te dikhai dibo de guys. Toh etia toh moi khan start kuribole ase, toh moi la face te kuribole ase, apni khan bi keep watching kuri thakibi de guys. Ekta jaga para ekta jaga te rakha. Moi nije bi ekta driver ase, etu karne bhabisu. Ekta ene Kohima Dimapur up down kuri ase koile, Assam te up down kuri ase koile, Assam te ekta rakhibo, Dimapur nasare, narakhe Kohima te. Ki, mota khan gari cholai le enika hoi naki? Hoi, driver khan enika rakhe toh. Kunba ekla nai, kunba ekla nohoi, bishi manu rakhe. Driver khan na, bishi manu rakhe. Kile driver khan toh ghor najai toh, tahan ke ghor jabole bishi time lage toh, etu karne. Ayo, etia hoise de, guys, tu. Etia tu dark circle pura khatam hoise, tai ase, aro tai tu na, guys, this month date 26 te jai jabole ase, tai. Main engineer tu ja ase. Jai ja ase, tu tai ke sabole di ase, tai humai humai na etia ahina saise de. To, tai tu etia jaise koile yate naibo, aro naibo koi ase, tai tu bosti te olop kam ase koise, naibo koise na. Nai, tai moi ke khilai dise de, account number. Hosa ase. Tai moi ke khilai dise, to moi ja ase. To, tai bi 1 year nahoi na aise, jai ja ase, to, paile ki koribo na, nijor la kam thaki jai na. To, bhal para jabi de, Robin. Nakandibi. Apni sobse bhal ase. Moi bi sapha ase. Moi bi bacha nishina ase. Moi la mon bishi bhal ase, koitu moi toh bishi biya ase. Sabe, etu la mon bishi sapha ase, bishi sapha nai. Moi toh na bishi short temper ase toh, guys. Moi toh bishi short temper ase. Mohan bi bosti jabole mon ase. Christmas ahi ase, bosti jabole mon ase, hoile poisa nai. Poisa thakile sob jaga te berabole mon na, nijor la bosti hoile bi, nijor jaga la place te hoile bi jabole bishi mon ase, guys, hoile bi poisa nathakia karne nijor la bosti te jaina aro jabole mon hoile bi poisa nathakile bishi dikdar ase. Ajikali poisa para hi mon khushi banai de de. Poisa nathakishe koile nijor la life tu boring life, whole day, whole year boring life hi thake de. Mon dukh ase. To, ami khan, moi khan etia aji la treatment to kinia apni khan ke, like, Kina ase apni khan para bi comment kore de. Kunba khan toh etu ki ase, etu ki ase ena jani bole mon jai na. Toh moi apni khan ke explain kuribo, comment te dibi. Aro guys, apni khan local la te para apni khan ke July moi la hair bishi giri ase de. Toh moi la hair toh ki kobo, bishi thakishe. Bishi thakishe de moi la chuli toh. Hoile bi chutu hoi jaise, chutu hoi jaise. Toh apni khan bi comment te dibi de, ki use kuribo lage, kile giri ase. Kunba manu khan toh bishi tension hua karne giri ase na, ena bi koi de. Hoile bi moi, hoi, tension toh bishi tension ase. Hoile bi iman tak toh nagire, hoile bi bishi giri ase de. Bhui bi khai moi toh olta. Moi ekta order kurishe, moi apni khan ke bi dikhaibo. Moi sweet ekta order kurishe. Etu khai sabo, bhal hobo na nai, moi dikhai dibo de apni khan ke. Guys, toh moi loi na ahishe de, opor te thakishe toh, apni khan ke dikhabole anishe. Moi etu order kurishe, apni khan online te bishi dikhi thakibo pare. Moi online te sai na, Instagram te sai na order kurishe de, sweet ase. Etu khaile chuli nagire koishe. Etu karne moi ekdin ja kali porsong din order kurishe toh ja kali ahishe toh. Etu khai sabole ase toh. Bishi giri ase de guys. Kile chuli eman gire, apni khan para bi comment te dibi. Kile mane olop solop toh gire de. Hoile bi this time toh bishi gire ase. Ekbar enika kurishe koile bishi bishi gire de. Etia moi kuri na bishi gire de, sabi, kile camera te nadikhe de. Bishi gire, etu karne apni khan para bi kile enia chuli gire ase, apni khan bi comment kore de. Moi toh bishi bhui lagi ase. Poila te toh gire hoile bi chutu chutu olop olop na gire hoile bi this time toh enia olop moi enia kurishe koile bishi bishi gire. Aro ekbar kanghi mara bi ekta chuli adha adha kati dina chuli mara nishina bishi na ekta feel kiba nishina ekta ase. Etu karne apni bi comment kuribi. Aro etu bitor te toh sweet ase. Sweet hi ase. Sabi, etu ase. Toh etu tu khaile chuli tight hoi koishe. Toh moi bi taste kuri sabo. Aro moi taste kuri sai na bhal hoishe koile apni khan ke bi moi kobo de result tu kina ase apni khan ke bi koi dibo. Toh guys, moi la video khan kiman jon para sai dishe, thank you so much. Aro kina moi ke bi support kuri thakibi. Moi la needs tu ki lagi ase koile last time video te dia nishina, koa nishina, watch hours bishi lagi ase de. Toh please morom para moi ke support kuri de, aro watch hours bishi lagi ase, aro apni continue moi ke support kuri thakibi, aro kiman jon aji moi la video sai dishe, thank you so much everyone, aro next vlog te bhal anibole try kuro de sob manu bi. Bye bye, see you next video.